Shalom, dihamu amanami dohot inanami kumuan lansia, dohot dihamu inanami kumuan ina Naomi di bagasan tikion neng tapatupa ma sermota atau taparade maroha nang pikirata martangiang mahita di bagasan roha tadi. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 205 ayat sada tambah ayat tuli. Asini roha madihamu dohot dame sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amang dot inang tatangihon ma barita nauli di sermota sadarion ima na tersurat di buku Yakobus bidu 4 mamuka di ayat 10 tolu saat roh di ayat 10 pitu didok songonon. Hamu didok kamudo sadarion mana marsogot laho mahami tuhuta adui asa disihami sataon martiga-tiga jala mangomomo suadong di botohamu nama samarsogot ay ahado hosamuna suman mahamu kutimus natarida satokin dungi gabe suhaidaan bit
sikani iman yan dohonon muna molo na lomoro hani Tuhani mangulu mahami jala bahinon nami maon dohotan HP di tengah-tengah kamudo hata manggang muna na jahat do nasa panenganengaon sesongoni atong na uboto mabahay na dinggan gabi dang diulahon na mardo sama ibana disi ido saatna dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan ni Kristus Yesus hidup janganlah sekedar hidup hidup janganlah asal hidup asal ma manghulu asal ma boy mangan asal ma boy pasikolon akageleng asal ma marpohoppu asal ma boy marnini marnono molo ngolutta holan satu titik na songoni sasitong na halak na dumangol do hita molo takas to taboto lapatan ngolutta di portibion di topa debata hita kita akan menyadari bahwa hidup kita ini tentu tidak sekedar hanya hidup saja, tetapi lebih dari itu Allah mempunyai rencana dan harapan di tengah-tengah kehidupan kita. Allah jolmana terpasu-pasu do kita. Orang yang telah diberkati maka kita harus bisa juga menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini. Atung molo didok na dipasu-pasu debata do kita hidup kita, gol hidup kita tidak hanya sekedar diri kita sendiri, tetapi juga untuk orang lain, tetapi juga untuk perseoran tu akan dengan tajolma. Nah setok-tok marbanari honon peduli di tengah-tengah kehidupan orang lain. Molotumpe rikot dihita aka perngoluan, aka pangomoan, tutudang salai, alai lobisyani ikon takas do tabuto tujuan lapatan di ngolutta sotung holan mengeluhi tadi aka narikot di perngoluata manarihon holan tu diri sendiri manarihon holan tu hasonangan daging tersendiri alai rikot do dihita nang manarihon partodiota nang pehita di topa debata jol mana bebas tetapi tidak berarti lomo-lomota molo halak kena maduk di dirina asal ma adong diau diriku sendiri disarihon dipikiri holan diri sendiri dan disarihon be ngulu di partodion na ujungna boydo ibana madok bagas rohana auduna puna ngulu auduna puna masa depan jala boydo ibana maka lupahon debata dan rikot be di ibana debata ido na ubahen di guriton apostel Jakobus turpukon jala ditongos tu halak Kristen na adong di luar perserahan asa takas nasida mangula marhite ha porsion nasida di Kristus sotung magopo sotung marisua nunga takas diajar tu nasida tario Kristus nagok asni rohai di tonga-tonga nasida asa toktong pataridahon boluna songon halak na mangihutton Kristus nangpe nasida hati hai songon huria na parjolo godang aka tantangan pergumulan alaidang mabay nasida gabe madau sendebata dang mabay nasida gabe manadikon haporsyon na tu debata alani ido na parjolo marhite turpukun dipaingot tu hita asa toktong mahita ingot mangalului ngoluni partodioni nang perikot ngoluni pangomuan manang daging ta alai ingot ikon boydo hita jala toktok kita mengalui ngoluni partodioni alania ala ikon porsia do hita na toktong do mangula debata di nguluta satu pikion mangula do debata patu paun akan dengan tu sudah jolma tu salutna akan nati nopa asa unang dan mabiar hita karena
turut bekerja mendatangkan kebaikan bagi orang yang tetap setia kepada Tuhan saja. Atau bison matitik na parjol amang inang dihita bahwa kita yakin Tuhan terus bekerja memberikan yang terbaik di tengah-tengah kehidupan kita. Diamu amang dot inang molo taboto do debata na toktong mangula na deng na dingoluta, maka kita harus menyadari bahwa tidak ada seorang pun yang mengetahui apa yang terjadi pada hidupnya hari ini dan bahkan besok. Dan adong salah jol mape na mabutui holan debatado na manok pahita molo didok dan adong jol na mabutui na patuduhon na galedo hita, dan Tuhanlah yang empunya kehidupan kita sampai kapanpun. Maka di sini kita diingatkan untuk selalu memberikan diri kita, hidup kita kepada Tuhan saja. Jala ikon takasdo di bagasa rohata bahwa hidup kita ini hanya sementara, hanya sebentar, begitu singkat satukin mulut tadi portibion. Molo somanat kita memakai mulut tahun boido olo salmo sogoni samping dan adong parbue manang aha atau marhite tupukon napaduahon dipaingo do tuhita amang inang bahwa hidup kita harus berbuah dengan sesuai seturut kehendak Allah. Aha dodok biso moldok namar parbue karena hidup kita yang singkat ini dos doi somontimus seperti uap yang menguap sebentar saja dungi mago dan hataridaan be atau hadiriota keberadaan kita, kesuksesan kita, kekuatan kita, biarlah itu ditentukan oleh rencana Tuhan saja, bukan oleh pikiran kita sendiri. Nangpe bagak dengan rohata lahomar sakap di akang melutta ale ingot mahita holan debatado napato tuhon lakata atau molsongoni disaluna akas sakap di roha tu debatama tapa sahati jala dan lomo di rohata nasau nah kididok di ayat 15 tupukon molo na lomo rohani Tuhan. Jika Tuhan berkehendak, ini mengingatkan kita bahwa supaya kita benar-benar mencari Allah dengan sepenuh hati. Tidak hanya sekedar percaya kehendak Tuhan yang jadi, HP dan adong hataridaan di parmuluat tasyapari. Tidak ada kesembuhan hati yang mengatakan dalam diri kita, biarlah kehendak Tuhan saja yang jadi. Alani ido guru di debatado saluhutna muluta. Asa debata mana mengatur salutna perdalanan ni muluta. Molo tumpe na lausal pemuluta di portibion alai dang marlapatan sal pusongoni dang adong tujuan na. Adong do tujuan na takas perdalanan ni muluta. Jol ma di portibion. Jala adong do baga-baga di debata di hita. Ay di para debatado hita inganan hasonangan di akana setotong mangulu di bagasan lomoni rohani Tuhani di pardalana di ngulu di jolmai. Jala adong do baga-baga di debata di parade nang nahaciti diaka naso mangulahon lomoni rohani di bata. Atung tapilit mai di do spirituta inganan hasonangan do manang inganan hamatian saliling-liling. Uidok di buku Ede nomor 528 tu dia ho duk mate ho alusima jepek kim atong ta alusima asa lam takas ma bagasita mangalapati nguluta di tonga-tonga ni portibion. Na patoluhon amang inang mahite turpukon di paingat dohita asa tok kita mangulahon nadenggan parbue hataridaan ni haporsiota tu Kristus ima marhite aka pambahina nadenggan lakin takas didok di ayaton ayat 10 pitu atong na uboto mabay nadenggan gabidang diulahon na mardosa ma ibana disi suku-sukun dihita ahado lapatan mangula nadenggan nadidok diturpukon
Apostol Jakobus mengatakas patari parhon mamukas yang bidudua ima na parjolo marhite na toktok kita mangurupi aka dongan jolma. Mangurupi dongan jolma dada mardidabohi. Dada asa manang makirim hita balos nasian nataulahoni na dinggan itu nasida. Alai sen busni rohado ta urupi nasida. Tasarihon nasida. Ido na parjolo. Na didok marhite mangulahon na dinggan. Na paduahon didok dibidu tolu amang inang ima asa tapake dilataon. Asa tapake sial ikau taon. Pamangat taon laho paheheon aka ngulu ni jolma na dibagasan abo ni roha. Membangkitkan semangat kehidupannya. Asa terpakai pamangat tahun dila tahun maka tahun akahata na denggan si tutup nauli mamake dila tahun gabe dila lo mamuji de bata dada laho parwarwahon dengan cuma mamake dila tahun gabe dila na setotong mabari tahun barita na denggan tu saluk na halak dada menyebarhon barita-barita na hoax naso dinggani. Na mangin saya manginang ni dok di bidu opat mangula na denggan lapatan na dison ima mangarajai dirita sian hagyut ni portibion mampu mengendalikan diri kita dari keinginan daging di dalam kehidupan kita. Lungatakas diajarhon Kristus tuhita halak na porsia bohado mangulahon akan nadenggan molo taboto do nadenggan alai dan taulahon sasitong na halak na mardosa do ibadah atau modok berdosa mana mardosa dada holan mangulahon hajat sabing tetapi juga ikut ketika kita tidak melakukan kebaikan dalam kehidupan kita, tetapi kita tahu melakukannya. Ipe mardosa dui. Oleh karena itu biarlah dengan firman ini kita semakin menghayati bahwa Tuhanlah yang tetap memimpin, yang memulihkan kehidupan umatnya. Meskipun kita menghadapi banyak pergumulan kehidupan, tetaplah kita ingat Tuhan selalu melanjutkan kasih setianya kepada kita. Asal kita mau diperbaharui, asal kita mau memperbaharui diri kita oleh firman Tuhan. Alani amang inang taulahon ma aka ulau nadinggan pataridahon haporsyota di Kristus. Bican sadihari dope taulamai. Asa unang tasudati, asa unang tapaima. Alay sa tok kita mangulahoni. Manang ahaperisiko na, iya na denggani, ikondo ulauta. Manang buhape boratna, iya ulauni, iya na denggani, ikondo ulahonita. Patuduhon haporsyota. Didokdo di Joko Busada esa pulupitu. Haporsyaon naswadong pangulaon na, nong mate do hadiron na. Iman tanpa perbuatan, hakikatnya adalah mati. Nang pengamatua hamu amang inang setoktong do sipata di bagasa roha molo nga pojok roha godang aka paru kilon tadok do tumagon mahatok mate sian portibion aruna songoni molo nunga dihilala pojok ni roha paru kilon sadong ni dok nga mabalu hau tole mate mau sian portibion dan pola be hiribokku mulu naliling di portibion anu nasomoni alai takas duduk tutupukon asa tok kita bican manguldu pehita tapake mati kita lahu mangulahon nadenggan tapatuduhon mai di tonga-tonga ni keluarga marupon aka ianakon marupon aka pahopku nini nono aka ragamna asing gudang aka si ulahonota ta ulahon may amang inang nungatakas akan nadenggan di bagasan meluta na iko si ulahon ta ulahon mai
Sadi hari bicantiki na dong dupe dihita taulahon mai. Asa tapataridahon ngulu na maha porsyo kita di Kristus Yesus Tuhan tai. Tuhan tama na setoktong mangaramoti muluta. Amin. Martani kita. Muliate madiho ali Tuhan dihatam nabadiai nang hutangyo kami di bagas antikion. Asa upake kami ngulu tiki nami pataridahon ngulu na setoktong mangalului partodion. Dada holan mengalui akan harikot di diri nami sadiri. Alai sitokto kami patuduhun mulu nong terpasu-pasu. Asa gay pasu-pasu kami di tonga-tonga ni umalia kami. Porsia do kami Tuhan sitoktong doho mangula di tonga-tonga ni ulna. Satu tikion. Porsia do kami Tuhan sitoktong doho mangalehon akan aduming ganing ulunami nangpe satu tikion ikon adupan nami dope pandemik virus corona satu tikion. Alai pos Tuhan nami bahwa Engkau bekerja mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kami. Ali Tuhan debata aman nami nunga tungtakas huboto kami dada kami napuna kami Tuhan. Aliho Tuhan napuna kami. Mulut tumpe Tuhan diloko di kami ngulu di Portibion nang pesatoki kami alai asa pakai nama Tuhan ngulu namion tiki namion laho mangului ho laho memproses ngulu namion tu akan ngulu nadenggan asa dang marisuang kami Tuhan di Portibion ale setoktong pataridahon ngulu na porsia diho marhite aka pambahenan permuluan nadinggan di tonga-tonga di mulu nami atau urupi kami pasu-pasu kami asa unang lupa kami Tuhan di tujuan di mulu nami di tonga-tonga di Portibion pakai Tuhan gogo pikiran rohan nami Tuhan gabe pasau tolomoni roham marhite na mangulahon aka ulaun nadinggan asa toktong tarida Tuhan na porsia kami diho jala marparbue maha porsion nami marhite aka parangi nadenggan di tonga-tonga ni mulu nami siganupari. Ale Tuhan de bata aman nami asima roham pasu-pasu kami saluna di saluna aka nani ula tangan nami ganupari ramoti Tuhan kami lima Tuhan di kami ragam ni pasu-pasu nagudani di hatuau nami setokto maha Tuhan namadongani kami padau di kami roha hatahuton asa setoto kami Tuhan porsia naso masot Tuhan panarihononmu di gulu nami setoktong mahami Tuhan makarigason mulu namion laho jonok tuho setoktong mamuji-muji guarmu nabadiai mamake pamangan namion laho martangiang majo guarmu dohot mamuji-muji guarmu nasun badiai toktong ma Tuhan pasu-pasu aka ian aku nami popara nami di dia petuan nasida setoktong ma Tuhan nasida di bagasan gop dami nasiako ramoti patiur salubna aka nani ulan tangan nami ganopare ali Tuhan debata sisa madusa paguson nami asa talup kami majalo dengan ibasam nanai rihononmu di tonga-tonga ni mulu nami posrohan nami ditangyang kodo Tuhan tangyang nami marhite Kristus Yesus asimaroham amin. Tapuji matuhata maride mahita sen puede nomor 447 ayat sada dot ayat 2 los tapapungu ma piliata. Tuhan Yesus ngapunaan sungguh damai
rak mahita mangido di tangiang hatopatai. Alea manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songo na di banua gijang, lehon matu hamisa darion hamuluan siapari, sesa madosan nami songon panesan nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan palua mahamisian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagugoon, ro dihasangapon saliling nililing na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsaurani to di parbadiaima, na mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas ma dihita sudena